Bapa ce, ani puta ce, ani povidrat me ce navi. Amen. Dui din ea măso bucu, avăsăr tisani don, vol tisani no. Deuteronomy 32, verse 39. Decun pole ata, hau ani hau matru, muce bai na dusro conun su deiu. Jiu cartelo, ani jiu ditelo, haun su to. Magacino, amcha deva măcar, sor pudvedera măcar, Esakramenal zar sam chasumia makarami dimbigalia sarpodia amshdeva kolkovia takaradan kriya gaungit aradan tuka deva bapa K12 page 154 aradan tuka deva bapa aradan tuka muja bapa aradan tuka deva papa aradan tuka muja papa mahima tuka sasna sasna mahima tuka sasna sasna mahima tuka sasna sasna mahima tuka sasna sasna aradan tuka sumya jesu aradan tuka muja jesu aradan tuka sumya jesu aradan tuka muja jesu mahima tuka sasna sasna mahima tuka sasna sasna mahima tuka sasna sasna mahima tuka sasna sasna aradan tuka pupitratmya aradan tuka paraklita aradan tuka pavitratme aradan tuka paraklita mahima tuka sasna sasna mahima tuka sasna sasna mahima tuka sasna sasna mahima tuka sasna sasna haleluya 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 haleluya
Sraga sabuka vasvara tina viswar devachamutarmanta kityak sarves prachi padvi bovodo tari kaltyani dilli mahima to manun geta sarves prachi padvi vod zalari kaltyani taka dilli mahima to manun geta magar bhavana anibino ari ekadisa deva sumoramiyata Tache mukare am kans samarpan kirtam am so dev mano namita ka volkatam ani am kans kal kirtam ani mi stuti karchi mlare devak kal jamche amche hat ubhar che mlari deva mukara mi kal jamche ami dimiani put che mlari deva mukara mi kal jamche kal jani dilli mahima devak bou sad manvata as pratik podin samya kamer gandviya Tăce mucară mea sa, ci viita ni mărân, tăcea să hatanda sa, câtea to e clo matră de uzaună sa. Te am ce sumiac, am ce jizuc, am ce raiac, am istuti căria ni gavia înghită, stuti căr, stuti căr, sumiaci, dânia devaci, raia în ce raiaci. H45, page 94, talie bătun, suntusan, am devaci stuti căria. Stutika stutika somyachi dhaniya devachi stutika stutika rayachi rayacha rayachi stutika stutika somyachi dhaniya devachi stutika stutika rayachi rayacha rayachi stutika stutika somyachi dhaniya devachi stutika stutika rayachi rayacha rayachi stutika stutika somyachi dhaniya devachi stutika stutika rayachi rayacha rayachi nirantari has pradeek podi amche samaya kam charaya sagle amche manan kal jan ta jisudi garya aje samor ami evya daga ami kal javya amche mona kal jadaga kal karya yai ti karya amche to kur pavata ami dimchi mai ma sudi daga manvata sagle manan kal jan ta jisudi garya Kalte zaya dimbier poda deva chamuka Talyo peta hatu bara voda suntosa Kalte zaya dimbier poda deva chamuka Talyo peta hatu bara voda suntosa Pranam kara naman kara sargi chabapa Gayan kara hullas kara raya charaya Pranam kara naman kara sargin shabapa Gayan kara ullas kara rayan charaya Sudikar sudikar samyachi dhaniya devachi Sudikar sudikar rayachi rayan charaya Sudikar sudikar samyachi dhaniya devachi Sudikar sudikar rayachi rayan charaya Nirantari amcha deva amcha samya amcha raya doi amche gati durbol zalo dev javna suni mone savna amche gati sumsari ailo tursa cha morna puriyan videi zalo khalto zalo asya samche samya chi degye ami tachi sudi gariya taka navadiya taka dinvasya Am și mona calzândă ca calcăria, am și încivită ca calcăria, sămărpia, sutigăria. Lana voda mucar săra, gita gaiana, dublin crest e corzoda, Jezu cianava. Lana voda mucar săra, gita gaiana, Dubli grest e cor zoda Jezu chanava Sarvam istuti karya voda dabaza Jivitam che nandan karya vartya suntosa
सर्वामि स्तुति करिया वोडा दबाजा जीवितम चे नंदन करिया वर्त्या संतोषा स्तुति कर समिया ची धनिया देवा ची स्तुति कर राया ची राया च राया ची स्तुति कर समिया ची धनिया देवा ची स्तुति कर राया ची राया च राया ची राया च राया ची राया च राया ची Raya Charaya Ti Hallelujah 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 Devachim Udaram ka Sangta Pavit Pusaganam ka Zaitte Kade Vasung Melda Devu Kaltyank Zaitti Kurpadida Ame Ukta Kelen Zalare Pedruchem Pailen Patra Vasvar Pans Sovi Volu 1 Peter Chapter 5 6 Dekun Devacha Bulwont Hatakal Tum Kansumi Kaltinkara Ashentane Nishchit Kelya Disa तो तुमका वैरु भारतलो देवचा बुलवन तु हाता काले तुमका सुमे कल्तीं करा निश्चित केल्ल दिसा तो तुमका वैरु भारता जाकोबचें पद्रावस्वरे चारे सोवी वोलो देवचे उतरमंटा जेम्स चैप्टर 4 6 पुन तो दिताति कुरपानी की वर्ती यापसोत पवित पुस्तकिन सुमुला देव गर्व्यांक मुखार रावता पुन कल्त्यांक कुरपादिता Bible-ante ami vasam mustu zanank devan vinsle mnon ani kityak devan vinsle ya manushank mlare tanchite ek shegunom kandi soneta jo konai ki devan vinsla tanchite ho shegunasa shegun javnasa kalte pon devak kalte pon manvota title dusre kanchei manvana manda english and ami muntao Humility is a key for blessing. Devam karami etasanami kalzata. Devam kan kalzam kurupadita. Ani kaltyang dimchi kurupadevan orti zaunasa. Ami puluvian daklake Abrahamake. Abraham avishantami ashen vasam. Genesis 26 5. Utpadigranda vasur visani so panchvi vol. Kitak Abrahamaka vide zaun solo. Ani son mujhe ajna, mujhe upadesh, mujhe niyam, ani mujhe kaide tane parle. Kitlo varto Abraham, pavardin subapaya me mandao. Puno, to devak hariye ka sangtint khalzalo. Moise vishnami padelar, gana nagranta vasur bara tisri vol. Numbers chapter 12 verse 3. Pun Moise sor munsha pras kalto zaunaslo. Sagla somsarandas bo kalto monisto. Sagla somsaranda me sodlar tasha kalar tasha ki orto kalto konina tullo kai. Sagla somsarandas bo kalto monisto. Ani ami no vesolya kai lare am kankalta John the Baptist. Zuam Baptist tacha vishnami vasla John chapter 3:30 tisra vasvare 30 word manda sa Zuam Baptist manalo to vadat vadat vasajai ani have lan lan jai jai oi amcha jivitan devan vadajai ami lan lan jai jai kedna ami am kans khal kartaun devak ami devacher hunduon chietam हे हम चते जता या मनशांक शंदेवान काल केले कृपा दिली तिस कृपा सुमे हम चते वळीता देखुनो सां पाउलो तच जीवितचा क्रीक तने संगोंतो सुकलो पहिले कितलो कठीन हट्टी मनेसो
pun deva chakuru pen to khal zaun akerik jivita chakerik to manta Galatians chapter 2:20 galat garambre ilen badravasur 2:20 vol to manta ha vata chieta to hau nei bagar Christ mujete injeta. It is no longer I who live, but Christ lives in me. Magar bava ani bini ani ye sagle ami khari je zalyar amkan dusri dek naka Abraham wa Moise wa ami mle Zoam Baptist wa Sam Paul ye sagle amkan dek amche mukar gelyan pun amkan urti dek asa amche sumyachi ami vasam Filipi garanche patra avasvar dono ami kadlen zalyar tainsar amkan vasung melta dusre avasvarand Filipi garanche patra avasvar 2 panchvi voltan ami kadlyar devachi utaram ka santa kristachi lanvikai ani vodivikai panchvi volam kamelta tumche mon krista jizuche mon zau saiman to dev tri tya samasampanak to lobdon raulona bagar munsha sarko zaun gulamache rup keun tane apnak purna pani khali kelo munsha rupar to drishti padlo apna kas kal to kan morna paryant khursa cha morna paryant to videi zalo tram cha sumyam kar azam is kurpa magyam sa zalar ami dim vigalyam dev kal tyank dim chi kurpa devan vurti zavna sa tache mkar yunche tache mkar ami sar padche dim yani asche magche ek kal de pana so shigun zavna sa gnas am jis sumyam karam kan sami khal din kariya je kite azam chimle asa saglen ta chins zavna sa aisha shluk and ami vasta chivit ani marane deva cha hatan da sa saglen da ka samarpiya saglen da ka betoya am chin chivit da ka betoya am chi mona kalza am chi kutma am chimle chi kite as te saglen da cheta nam kamela tekunte beton samarpan karna me magya tekun thara me gaita sna chisuchi dik va chisun ki ten khela te amche te te sata da chakurpen tekunam ka samarpan karna me mniya chisu kal to zalo videi zalo kursa chamar na priyan L31 page 172 sari ailoi sai bande utari monis tun saloi praya surai tun durbol saloi gulamach rup ghevun tu kastuve opundilo jesu kalto salo Jesu videi zalo kursa cha te amurna puriya dekun devan taka ati vosu balo sarnava prasvorte naam divun Jesu kalto zalo Jesu videi zalo kursa cha te amurna puriya ati vosu balo sarnava prasvorte naam divo sarnava prasvorte naam divo koshi vedi har ek dimi bhagwa zai mun ta chanava ve magar bhavani hari ek din bhi dashm kar bhagwat das sargi samsari ani patali ke jagas chi sukhu un subarla ashe naam devan vot te gela tara vanda sa surka
Tanavanda sa suruon, Tanavanda sa shanti samadhan, Tanavanda sa suglen, Jegitandane zondila skursar, Patkanchan buksane, Saidanak padao kele, Sor pidashira khatle, Ani am kam shagatir, Zait zondila ne, Aja kasta amarna jivan pana chasakti name magia, Asam kankasalei ban pas bandar yo asazare Saglen deva kal karyam Amchi pat kam che une bol Amchi pirashra amche kast amche tatvar Amchi kutma amche brgyang amche yuvasna Sumaisa jagunagati rami magung sayas magne visarla Sakrang betona mi magyam amka sami samarpan kan magyam Te curpa, sumiam chitai, valaita de saruni chi curpa, cursar dane zondilia zunia sacramenta da, ci sum chitai, valaita yagri. Jesu cer dis chigalun, Jesu cer amci, am sobavat ghat karnami magia. Purgati saimun hari ek jive, deva bapa che Mahimek Jesu Krisam so sumimo Sarg somsari Anipatari Gaun sumiachi urvi Jesu kanto zalo Jesu videi zalo Kursa cha tya marna puriya Jesu kalto Jesu kalto zalo Jesu videi zalo Kursa cha tya marna puriya Dekhnde vantaka Ati vonsu balo Sarnava praswarte nam divun Dekhnde Dekun devan takam ati unsu balo sarnava prasvarte nav divan sarnava prasvarte nav divan khushi veri ari ek dimi bhagva sai man tachanava Gadiboram ce hatam ce carze ce ramiduria magia. Jagde asami deva kalkar daum, samarpan kar daum, ta cer deo besaung of daum. Deva chuta ramini arle aici de sa. Kalteang diu ditati kurpa vurti sauna sa. Asse sukurpa devam chutai, tu chutai, mu chutai, vadai da. Am ka asami kalting kartasana. Am și mona, am și cariz, am și înjivit. Am și mâle în cei câte asta te suc plembede de sana. Suc duc. Am și bore bon, am și une bon. Am și cutma, am suu sum saraz. Vid rastra. Am și povitru saba. Am și uri lang, atmic de șins lauchic. Sumei sang bedoi anima ghea. Sumeisani devak olkom Sumeisani jesuk olkom Ani jesu taam ti surka surun apnaung surun Jesun zon dilliti hari ek landai malsha Kona sevatai naant pois kelyan Amsha kutmani amsha Sammandaant va kona gusyandam ka kalita sa sakrang Betho nami magya samarpan kan magya Te sumia ci dei cari e glani eu. Sumia cu vol congani de curpa surom. Sumia dan surca survon surom. Ami magia. We shall pray. Jesu Krista ci dei kami gevi. Am ca sami kali curuia. Krista che mon am che kan giviya swarth sanu kalte poni heran che ore pon sudiya jesu kalto zalo
Gesù vide Isalo, cursa cea te-a mărla părian de cont. De când Eva întreca, ati un subarlo, sărnava prasvolte n-au divân. Gesù calto zalo, Gesù calto zalo, Gesù vide Isalo, cursa cea te-a mărla părian. De când Eva întreca, ati un subarlo, sărnava prasvolte n-au divân. Am și dorit altul ban magia. Nava prasvolte n-au divân. Cuși veli. Cuși veli. Hări ec din bi. Hări ec din bi. Bagvă zăi mă. Bagvă zăi mânta cea navă. Cuși veli. Cuși veli. Hări ec din bi. Hări ec din bi. Bagvă zăi mânta cea navă. Am istudic în magia. Haleluia, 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 Lord. Hare gan to conscious ho gram to the my man to sudar ga in the name of Jesus I pray. Lord bless your people. Am ga shirvadit grami chegi de as bdela sut bla shirvadit kar to cha de avat cha na vanches. Tujna van sud ka de sudwan de sur ban pas bandar en le pid en le white and le sankast and le nivan. Am kam chingaram che zage am chi Dărie căst, dătvar, pira și rasmia, in the name of Jesus, I cast and bind every spirit, spirit of sickness, evil, spirit of sin, and everything that we have offered that is not of the kingdom of God, be bound. I send it bound to the feet of Jesus. Cezu duja kulsa kam banta, tanchi de intu ka zaita shindum kar, and tuchi maima amka kalit kar. Am ca surca de suruan de așirva de tine. Sără ne sără am ca curpe în băr. Covitră am ca încăr. Ami tu ce zau ne sau smia tu am ca zor de la ei surca. Ami tu ce părza smia. Am ca așirva de tine. Racă ne sămbar tu ce bălvânt în avan. Haleluia, haleluia, haleluia. Maghia mi agrie, vidite să vă încătire. Azzal Madhivas Acharan Karchi, Ryan Melroy Tauro, Mumbai, Sharmila Mathias Dubai, Kitlin Celia Menages London, Cecilia Dias Puttur 82nd birthday, Mary Lasrado Barebail, Richard Barretto Mangalore, Tashin Skazarasya anniversary, 25th wedding anniversary, Ronald and Violet Correa Orle Malar, Arigandhi Mukam Kamvisar Leandhi, Alvish Evin D'Souza Palimar, Lily Sequeira Borivli, Raymond D'Souza Madenter, Gratian Vegas Nainard, Sylvester Rodriguez Agrar, Vivid Tessava, Joel D'Souza Wamanjur, Speedy Recovery of Ignatius Lobo from Knee Surgery, Santegatte, Speedy Recovery of Terry Santegatte, Speedy Recovery of Joachim Gudino Santegatte Kalyanpur, For the prosperity of India by Ophelia and Craig Kalyanpur, speedy recovery from illness from of Rocky Chennai. Devadin Zillan Swami Vras Kartam, Sylvia de Costa, Abilgand Lath Megadir Magna Visarta Kuwait, Benedictani Francis de Souza Nirmarga, Gerald Montero Mangalore, Christopher Roland Rodriguez Naigam, Patrick Pinto Bajpay, first death anniversary, Philomena de Souza Amboli, 20th death anniversary, Joseph Bertie Tauro Puttur, Devadin Joseph and Teresa D'Souza Mulki, Luis Rodriguez Nellikar, Aplu Rodriguez Nellikar, Lucy Rodriguez Nellikar, Eliza Rodriguez Nellikar, Jacob Tellis Mudipu, Bertie Tauro, 20th death anniversary, Vamanchur, John D'Souza Madantar, Pulgandilat Megadir Anita D'Souza Madantar, Maxim Saldana, 2nd death anniversary, Derebail, Gerald Montero, first month's mind mass, Nitidar Nagar, Benjamin Fernandez Muscat, John and Stephen Rodriguez Agrar, Dishan Skutman Sarlil Ambasod, Sylvester Rodriguez Agrar. Esume Isan Sume, Am Chinte Sama Magnin Devag Beton, Sume Chashirvad, Yagri, Ami Son Givyam, Dimbigalyam.
संतोषं सुम्या मंदिरं जमल्या गीतां गाउन मधुर तू काह सीता आमचेर तुवे वतल्या सो देण्या पास अर्गा भेटयता दिनवाशी काळजान मेजूं सच्चे नाव तुझे उपकार जालाय सोम्या आमचे तय उदार काकू तमचेर वरती दाखयल्याय मोगान तुज्या आमकां एक केला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वाट तुमचे सोवे आसू तुमच्याय सोवे आसू मगाळ भावनान बहिणीनो आज आम्ही हंगेरीचो स्टेफन ताचे स्मरण करता ताचे एक उतर जावन आसले ह्या संवसारांत तूं देवा समोर खालजा मुखल्या संवसारांत देव तुका जिवंत उठयतलो तेंसायच्या श्लोकांत आम्ही वाचता आयकता जिवीत आणि मरण दोन्ही देवाच्या हातांत आसा आमचे सगळे जे कितें आमचे म्हणले आसा देवानच आमकां दिला देखून तसो संदेश आयच्या लिटर्जींत वाचपांत आमकां मेळटा देवा थंय आमी खलती जाय जय दिसान दीस आमी देवा मुखार येता आराधन करता मागणे वा मीस सगळे देव आमकां कृपा दिता खालजांव आनी हे वो एक गुर्तु खालतेपण आसो देवाचेर आमी हुंदवन आसा म्हणलो गुर्तु जावन आसा देवा खरें गांधिव्या एक घडी आईच्या दिसा खातीर ह्या बलिदाना खातीर आनी ह्या बलिदानांत खालतेपणाची कृपा आमी मागतासतना फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां तयार करया सभार पोटी आमच्या जिवितांत अस्कत आमी सुकल्यांक देवाक खालजांवक देवाक मनवून सुलोंग तर आमची पातकां ओळखून सुम्या लागचे आनी एकामेका लागचे बक्षणे आमी मागया संगत आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां बाबयनो मुसगुने हांव सारून सांगता मनांचे दोन दोना दुसारून वायट धरून बरे सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या होमसो अपराध होमसो अपराध होमसो बोड अपराध ह्या बसोत भगिन सदां समकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देव लागी विनंत करात म्हण प्रार्थन मागता सर पदविदार देव आमची काकुळ करू आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावू आमेन सोमिया काकळूत कर सोमिया काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया आज हांव जेजूच्या पवित्र नांवाचे मीस करता ते नांवान मागिल्लें सुम्यान आमकां दिता म्हण बसायला आमची मागणी सुम्याक आमी समर्पया प्रितीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सुडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जिवितान ताची गोडसान साकोन दोशी जावंक आनी सरगार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसायलेली आसून तुजाची संपूर्ण भरती सोडूंक आमकां पावय म्हण आमी मागता
आमच्या सुमियात जपता येशु ख्रिस्ता उर्वी तो खरो देव तुझे सुमे पवित्रत्मेच्या एक पोनांत जियेता निराजवर सलयता ससनच्या ससना आमेन. एजेकियल प्रवादच्या पुस्तकांतले वासप. सरस्वराचे उतार म्हाका पावले. मनशा पुता तिराच्या फुडाऱ्यांक सांग, सरस्व देव अशें म्हणटा, तुजे काळीज गर्भान भरलेले देखून तुवें म्हळाय, हांव एक देव दर्या मदे देवाचे सदरेक हांव बसलां. जरी तो मनीस आनी देव न्हय, तरी तो आपूण देवा सारको म्हूण समजताय. वय तूं दोनेला प्राच अदीक जाणार, खंयच्याकी गूण तुजे तावन लिपोवन ना. तुजे जनवायेन आनी तुज्या गिन्यान तुवें जायते ग्रेस्तकाय सोडलाय. तुज्या भांडारांनी तुवें भांगराची आनी रुपयाची रास केल्याय. वड जनवायेन तुवें व्यापार करून तुजी ग्रेस्तकाय तुवें वाडयली. आनी तुजी ग्रेस्तकाय लागून तुजे काळेज गर्वान भरलें. देखून सरस्पो देव अशें म्हणटा, तूं आपूण देवा सारको म्हूण समजताय. देखून हांव तुजे विरोध सगळ्या राष्ट्र मदें आतां निश्चर आसात त्या परक्यांक धरतलो. ते तुजे सोबीत जनवायेन आपले तलवार उबारतले आनी तुजे वायभाव भेश्टयतले. ते तुका फोणांत उडयतले आनी दर्या मदें एक क्रोर मरण तूं मरतलोय. तुजो जीव करतल्या मुखार हांव एक देव अशें म्हणटलोय ना. तुजो संहार करतल्याचो हातांत तो फकत एक मनीस आनी देव न्हय. तूं परक्यांच्या हातांत पडून सुन्नात किरंक नातल्यांचें मन मरतलोय. कित्याक हांव उलयलां म्हणटा सरस्वर देव. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. मरण धरता आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. मरण धरता आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. हांव तांकां पिटो पिटो करता अशें हांवें म्हळें. मनशा मदलो तांचो उगडास आदलोन सरलो, पूण दुस्पणांच्या कणप्यांक हांव भियेलो. तांच्या दुस्पणांनी सुख समजूंक ना. श्लोक मरण धरता आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. आपल्याच पावल्याक जैत म्हणलें, सरस्पुरान तंतु कांयच केल्लें ना अशें म्हूण तें म्हणचें नाका. श्लोक मरण धरता आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. सरस्पुरान तांच्या कटपान तांकां विक्रोर केल्लें न्हय जाल्यार, ताणें तांकां सनून घालूंक ना जाल्यार एकल्या हजार जाणांक धांवणूंक आसावे. दोगां निमती 10,000 पोलापोल घेवंक क्रियेतवे. श्लोक मरण धरता आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. तांच्या नासाचो दीस भो लगीस आसा. तांचे निमाणे कडेन दवंतीत येता, कारण सरस्पूर आपल्या परचेक नेतकन दितलो. आपल्या सेवकांची तो दया करतलो. श्लोक मरण धरता आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. उद्गार हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कितलो वर्त ख्रिस्त जेजू ख्रिस्त जावन आसलो, तरी तो दुर्बळ जालो. कित्याक ताच्या दुर्बळकाय वरवीं आमकां ग्रेस करच्याक.
स्पॉट तुमचे सोवे आसू तुमचाय सोवे आसू मातेवा परमने येशु ख्रिस्तची शुभवार्ता महिमा तुका येसुमिया तो वळू येशु आपल्या आशीसा लागी म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगता ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजा अंद्रिगोंक कठीण कश्ट मारतले पर त्यान हांव सांगता एक खरें तरी सुवेच्या बिर्डांतल्यान पाशार जायत पूण ग्रेस्त मनीस सर्गींच्या राजान तितले ससारायन रिगासुना इतलें आयकोनू ताचे शीस थटक जाले आनी म्हणाले तशें जाल्यार बचाव जावचें कोणे जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो मनशांक ते असाध्य वय पूण देवाक सर संगती साध्य तितल्यार पेद्रू उलोवन म्हणालो आमी पळय सक्कड सांडून तुजो पटलाव केला आमकां तर कितें मेळटलें ताका जेजून जाप दिली सतस हांव तुमकां सांगता नव्या जिवितान मनशा पूत आपल्या महिमेच्या सिंहासनार बसून आसतना म्हजो पटलाव केल्ले तुमी 12 सिंहासनांचेर बसोन इज्रायलाच्या 12 कुळयांची न्हीद करतल्यात ह्या शिवाय जाणे म्हज्या नांवा पासत घरदार भावा भयणींक आवय बापायक भुरग्या बळांक आनी भूंय भाट सांडलां ताका 100 वांट्यांनी पाटी मेळतले आनी तो सासणीक जिवीत जोडतलो पूण सभार जन पयले आसात ते निमाने जातले आनी निमाने आसात ते पयले जातले देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्त क्रिस्त दै मुच्छमो गाळे बावनो आणि बहिणीनो आईच्या वांजलांत चिसून म्हणले एक उतर एक खरें तरी सुवेच्या बिर्ड्यांतल्यान पाशार जायत पूण ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजांत तितले ससरायन रिगोंक जायना देखून आमी आज हो सुविशय नियाळटा खालतेपणासो देवा थंय आमी कशें खाला आसा जंय खालत्यांक देव कितली खुरपा दिता पूण ग्रेस्त आमी संवसार रितीर जाल्यार जायना चिंतया कितें सक्कड आमी ह्या संवसारान जोडलां आमकां व्हरूंक जाता गे जायना कसली ग्रेस्तकाय जावं आज ग्रेस्तकाय पयशे दौलत थोडे पटी म्हाका राग येवचो कित्या लागोत्ताय कोणी म्हणटात आज देवा तें आसून म्हाका हें मेळ्ळें तें मेळ्ळें म्हळ्यार संवसार रितीर आमी ग्रेस्त जाल्या म्हणून कितले आमकां संवसार रितीन आमी ग्रेस्त जाता तितलें देवा तावन पयस वता कित्याक एका तरान आमकां जे कितें ह्या संवसाराची ग्रेस्त काय म्हूण आमी घेता तें एक अटॅचमेंट जाता तेदळा आमी ताका लब दोन आसा तर जावं पयशे जावं दौलत जावं मनशां द अटॅचमेंट टू थिंग्स पीपल एन्ड द वर्ल्ड हें सगळें आमकां दुबळें करता देवाच्या दृश्टीन पूण जे कितेंय आमी आज देवाक चड लागीं जावन ह्या संगतीक आमी पाट करता म्हणजे तेव्हा पारी जाय ह्या संवसारान आमकां जाय कुटाम जाय पयशे जाय वस्तू जाय पूण तांकां तासोसो जागो दिजे देवाचो जागो त्या वस्तूंक दिनाय देखून पयलें स्थान आमी देवाक आनी देखून आमी म्हणा जाय केदाळय थोड्यांनी सांगच्या फादर हांवें हें केलें तें केलें हें जालें तें जालें पूण सक्कड एट दी एंड आमी सांगिजे हें सगळें देवाच्या आदारान हांवें केलें बाय द ग्रेस ऑफ गॉड जर आमी असलो मनोभाव आसा करता वय सगळें आज हांव कितें जालां जें कितें म्हजें आसा तें देवाच्या आशिर्वादान देवाच्या कृपेन जालां म्हूण आमी वळखता तेदळा देवाच्या दृश्टीन आमी ग्रेस्त आमच्यान आमी कांय करूंक शकना सगळें देवाच्या आदारान जाता देखून देवाचेर वदून आमी आसचें आनी वस्तु संदेश आयच्या दोनीय वचपांनी आसा एझेकियेल प्रभूच्या ग्रंथ तावनी आनी आयच्या वांजला तावन देखून सिराक असो बूक आमी काडल्यार
तिसरो स्वर सत्रावी आणि अठरावी ओळ म्हणटा, म्हज्या पुता तुजे काम खलतेपणान कर, लोक दान धर्म करतल्या मनशाचो मोग करता त्या प्रास तुजो सड मोग करतलो, जितलो तूं ओड तितलो तूं लनविकायन चल आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटले। देखुनास ही कृपा आमी ह्या बलिदानांत मागया मोगाळ भवानो आनी भयणीनो, देवा खलतेपण मानवता तितले हेर खंयचेय मानवना। बायबलांत एक नियम जावन आसा खलतेपणाचे, आनी हांवें म्हळ्यार इंग्लिशान ती म्हणटात ह्युमिलिटी इज अ की फॉर ब्लेसींग। कितली आमी देवाक खाल जाता, आज वोडते आत्मीक जिवीत म्हळ्यार कालें। स्पिरिचुअलिटी इज ऑल अबावट ह्युमिलिटी एन्ड ओबिडियन्स टू द लॉर्ड। देवाक आमची मोना आनी काळजां आनी आमचें सर्वस्व खाल करचेंच आमची हें पुरा एक्सरसायज आमी करता, की कितेंय आमी करता, मागणें जावं मीस जावं आराधान खंयचेय मागणें आमी करता तरी हें सगळें देवाक आमी काल जावचे खातीर करता, कित्याक आमचें मन देवतान आमकां पयस करता, आमचें काळीज आमकां देवतान पयस करता। जेरेमिया प्रभुचो ग्रंथ स्वर 7:9 आनी 10 ओळ आमकां सांगता, देव मात्र आमचें मन काळीज परखिता। देखून देवाक आमी काल जावंक मागया, आमची मोना आमचें काळीज आमचें सर्वस्व देवाक काल करूंक तसो देव आमकां कृपा दिवं। ही कृपा ह्या बलिदानांत आमी मागया, आमेन। स्वीकार कर मोगळ बापा आमकां सर्पितांव तुका, उंड्या वयना सवें गे तूं आमकां, भर आमचें जिवीत मोगान तुज्या। म्हज्या बाबय न म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें सामून मागात, हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मेमेक आमच्या नाके पयस सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ। जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता, ते आमकां खरेपणी मेळटले म्हण ताणें सुदार मोगान आमकां बसायला, तर ताच्या नांवान आमी पेटयता ती देनी आनी आमची मागणी दयाळपणी मानून घे म्हण आमी मागता, त्या सुजा पुता जेजूचे नावी आमेन। सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचाय सोवे आसो, आमची काळजा उबारुया आमी सर्वेस्परातय उबारता। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया, वय अशे आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी सस्नाच्या देवा सर कळी आनी सर ते जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता उरवी आमी तुका दिनवासूंक फावो, हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो। त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळे रस लाय पातकांतली आमकां सोडोवंक शकम सोतारो करून तुवें ताका पाठयलोय। पवित्रात्म्या वरवीं हांव कुवार मरियेचे उदर हिंदाने कूड घेतली आनी तो मनीसलो आमचे खातीर कुडसार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरण सोसले आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें, अशी ताणें तुजी खुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका सोडून घेतली। देखून देवदूता आनी सुमेस भक्तां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन एकाच चळ्यान आमी गायतां। पवित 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 दळबारांसो सर्वेश परतो, सगानी संसार भरला तुजा वैभवा, सगी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय, सगी तुका जय जय सगी तुका जय जय।
Baba Cruz, sunt povitră, tu însăglea povitră până ci zără. Tu ce a povitrat mea, dar urmând de nipovit căr, mă ctau în saun, tiam cam ce smea în Jezu Christ, ci cur ani răgătă. Aplis cu șe încă smărân să sunt vecea din tăne undă gătlo, tu ca din va sunt domorlo, tu aplea și sang de lo ani mără. Hot mi smis gheiat ani căiate, hei muci cur tum ce văsot să mărpânci. Te spări ceva în zătă să ne-i cal schitli, tu că nu vean din văslo. Te plea și sang de lui anemle. Tu mi-i sumei să gheat ane antle în pie iată, hei măcearăc taci calz. Nu vean i să sni cărără ce în răgăt, pat când ce îmbăc să ne melceac tum ce păsot, ane sumei smân și învăsot din oară utele, hei măcea urea să acă cărată. Bavarta so good parga tu ya Jesu melo Jesu jivan sala Jesu navyan etolo Baba Jesu chamarna sani pana chivan pana sami bhakti pani vada askrita vani vachivita sunda ani sarvan chi kals kasmar pita tuje makari hum kan tuje seva karun kam ka fav ke lende kunami tu ka din vasa an Jesu chi kunaraga sevtila ma sumai sang pavitrat me aur ek tai karma nami namrata in makta sarvesvara ke pritme chervesala le tuje pavisvesura askar ani Francis samcha bhagavan baba Pedro Paulum chaguli baba Ani sagleia sa ki varga barabar ti ka priti magant vade. Punarchivan pana sabros dharan melian te amcha bhavani chi ka kultkar. Tankan tuje sagadin melia sumai sang tuje par zalit mukamal palang favakar. Ama sumai sanchi dae karma maktao. Haum kuar mariya deva chimae sangati bhagavan zuze ti sopati. Bhagavan dam dutani sur kani dukamanu valian vishay samsar nolam sugadnar. Zuzei frainar merza svrce martir bav, te saglea bhaktam rabar, sasna cea sukandam kai vantodi, tance sangata duci maima gaun kam ka favakar, ce zukrista duce puta urvi. Teas cisu urvi, teas jesu sangata, teas jesu tei, povitat mechaik ponant, Sarvodvedar Bapa, Sarvandanani Vaibhavtuka, Sasna Cha Sasna. Amen. Sumiyate Sadan Sami Kalraun Chak, Sumiyach Kurupanya Dar Magon, Chizun Shikil Magnyami Sangata Amniyam, Am cha bapa sagincha tuje naam povisam tuje rasam kayam tuje gushi sagazata tuje samsaransam Am swadis portogras azam kandi ane ame am che sklelam bakshitam tasham che pat kam bagos ane am kantale na brondi na ka punvaitantli am kanivar Sarves prasur vaitantli am kanivar Daikunya jivitan suvaskayam kandi Sărgince în bhaganem ce sărvândra Jezu Krista ce iene părvășană trăctele în cam cam. Tuge udar ca cultin sărpat cântlin surăi, pireșrindli am cam cun căr, săitână cea dusmână cea pasandli, coteat me cea prăbau părinamandli, ce gide am cam tuge taun păis cărta sumia, tăsăr sândăr bândli, ani săra cântantli am cam vatei, Kityarasvarki padvyani mahima tuji sasna cha sasnak. Sumiyan Jesu Krista, tumi tuja dam dutang mle, tum ka shanti duvartam, ji shanti tum ka dita. Am cha pat kanchir nai, pun tuja pavis sabecha bavarta chir dishtigal.
अंतु जे कुशे परमंदिका शांति दिन एक वटान संभाल तुंची तैन रज वर्ष लहिताई ससना चा ससनाक आमीन। सुमियाची शांति सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचाई सोवे आसो। एकमेका ख्रिस्तची शांति दिव्या। देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर। देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर। देवाचे शेळिये संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी। स्मयान येशू ख्रिस्ताची कूडण रगत मिसे गता आमचेम चर्चरती आणि कॅस्टर निजाम बंदच काकूती नमच आत्मिक दिशनस कुडी बुलाय के नेव कातिन। બાબાઈનો પળયાસુ મિજે ઝુક્રીસ અમશે ગતિર દુબળો અને ખલતો ઝલો અમ કાયતે સુકૃપાદિતા દેવચી શળી સંસરચને અમચે બાપ કરતા તિય શળી ચેવના કાપૈલ્યાન તિં સુભાગી સુમ્યાતુ એમજે બિતરે ઉંચે મકા ફવના પૂંતુ જવતરણસ મકા બલૈકી મળતલી। સુમ્યા જેસુ स्वागत तुका दुर्बळ्या कळसान मुझा रक्ता मासा तुझा मका दादोस करतो जेसू मुझा। पत्रे गच्छा कुमगराचे मागने मगळा जेसू मगळाची तुम्बो पवित्र सक्रामेंतांत तुम्बो पवित्र सक्रामेंतांत करोस हजार सायमनाव पतियता हजार सायमनाव पतियता। हाऊ सर्वस तुम्प्रास हाऊ सर्वस तुम्प्रास तुजो सड मोक करता तुजो सड मोक करता आणि तुका म्हज्या आत्म्यान घेऊक आशेता आणि तुका म्हज्या आत्म्यान घेऊक आशेता। जेसू या घडये जेसू या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेऊक असाध्य तरी घेऊक असाध्य तरी आत्मिक रितीन आत्मिक रितीन म्हज्या काळ जानतु ये माझ्या काळ जानतु ये तू माझ्या काळ जाणता सायमन पाती येऊ नो तू माझ्या काळ जाणता सायमन पाती येऊ नो। हा तुका वेंगून धरता हा तुका वेंगून धरता आणि हा तुझे तय आणि हा तुझे तय संपूर्ण एक वटी सता संपूर्ण एक वटी सता। जेसू तुझे तावनो जेसू तुझे तावनो केदिंकस हावे केदिंकस हावे वेगला सार जाऊंग मका सोडी नका वेगला सार जाऊंग मका सोडी नका। आमेन आमेन। प्रार्थुया। प्रीतिवोन बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान देऊन सगळ्यांनी दिमी मोठी म्हण तुवें येवची लय हे तुझ्या मोगाचे येवजने पसोत व दिनवासने सोयजन संभ्रमून जेजूच्या नावान दाट आपलेली तुझी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हण आम्ही मागता। जेजूचे नाव घेऊन या संसारांची येऊ कमका फव कर आणि मरतना तेंस नाव विश्वासान उसारून सरगार तुका ससनाक वाखनु गमका पावय मनामी प्रार्थिता त्या सुजा पुता जेजुचे नावी आमेन। सर्वे स्पॉट तुमचे सोवे आसो तुमचाय सोवे आसो आणि सर पदविदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्र आत्मा तुमच्या आपला आशीर्वाद घालू। आमेन। वसुनिया जेजूच्या मोगनानी शांतीन तुमका धाडता देवाचे वडोपकार शिगुणाचे वाटेन सम्या माका सलय कुर्पे देण्यान तुझ्या आत्मो मोजो नेटय बेसांव घालून तुझे सदांच म्हाका वागय शेळें काळीस हे मोगान तुज्या पेटय सता वाड चलताना म्हजे संगी राव अनवारान पडताना सांबाळ म्हाका